Endaf, ti wedi cael tipyn o dymor yn dwyt ti, ond o ti'n mynd mewn i'r Croft, y rownd ola, o dan cryn dipyn o bwysau. Lod. Nethon ni, sa di gweithio ar y car gwmynt erioed, nethon ni oriau ar y waith ar y car cyn ni newid popeth o'n i'n meddwl gallu torri, check o'r engine y gearbox, just bod y car mor reliable y gallu ni fel. Nes i gyrraedd Croft, ond oedd qualifying dy ti'n gyntaf, sydd dath hwnna? Mae'n ni quarter awr y qualifio, a y lap gynta sy'n mas popeth yn iawn. Yr ail lap wedyn ballon ni clutch, so ddyn ni nôl mewn i'r pits wedyn, a y boys di ffixo'r clutch ni, so ddyn ni nôl mas, a dis i ben y cael 2 pôl i'r 2 ras, so mae'n good start i weekend no. Gaf i atgoffa ti sydd dath y ras gynta te? Golau coch yn diffodd a banta nhw. Cychwyn gwael i Endaf yn colli'r flaenoriaeth ar unwaith i Cyn Austin. Austin yn arwen i mewn i clir fo. Ac Endaf yn cwrso tu ôl iddo fe. Taclus iawn o gwmpas Hawthorne Bend at y chicane. Endaf yn cario lot o gyflymdra allan o'r chicane ac yn agosau at Austin. Mae'n ymddangos bod Endaf am drio pasio ar y tu allan ar Towers. Odi e'n mynd i ddod i ben a dala hi? Odi, ma fe, symudiad gwych fyna. Austin yn brwydro nôl, sdim byd ynddi. Ma'n ochr wrth ochr, os all Endaf gadw ar y blaen trwy'r esys Jim Clark. Mae e'n dal ar y blaen, mae pethau'n argoeli'n dda. Cadw i ben ac amddiffyn o'r blaen yw'r nod nawr. Dyma'r lap ola. Arno i'r streiten am y tro ola. A drychwch ar y cefnogwyr ar wal y pitlin yn dathlu. Come on, wir, mae ffrindiau a'r tîm yn gwybod bod Endaf wedi gwneud digon i ennill y Pencampwriaeth. Llwyddiant ar y ras gynta. O ti'n gwybod adeg ni o ti'n Pencampwr Prydain? Na, achos oedd y boys i gyd i gweithio, pob yn i gweithio'r points mas. O'n neb wedi gweithio fi bod fi gallu ennill ar ôl y ras gynta, so o'n i'n meddwl, os nillen ni, byddwn ni still yn gorffod ras o di Sul i cael cwpl o points, ond fi'n jyst yn mas ar ôl parco'r Rhaglen. Felly, o ti'n Pencampwr ar ôl y ras gynta, dim rhaid i ti fy mlaen at yr ail ras, ond fe nes ti? Do, tro gynta fi gallu mynd mas o'r car a relaxo, enjoyo'r ras, a so yna pam eithon ni mas di Sul. Wnaethon ni ddim gwaith o'r car o gwbl, os byddai'n conco mas stuff. Wel, sôn am yr ail ras, gaf i dy atgoffa di o hynny. Endaf Owens yn amlwg yn hapus ac yn ymlacio nawr bod y pwysau oddi arno. Pencampwr y Mini Miglias bellach, felly allan i joio yw'r nod. Llwyd gychwyn geithau tro mas, gwn ni araf Cyn Austin unwaith eto yn curo Endaf oddi ar y llinell. Ac yn arwen wrth gyrraedd y gornel gynta, Clyfo. I mewn i Hawthorne Bend. Sdim angen i Endaf gwbla ras ma, cofiwch. Ond mae'r elfen gystadleuol yn ei waide yn cael y gorau arno trwy'r chicane. Endaf yn ceisio paso. Gwmws yr un lle ag o'r blaen. Ond mae Cyn Austin wedi callio i'r tric bach na. Na, ac yn amddiffyn yn galed fyna. Endaf yn benderfynol o fynd heibio wedi gweud ni. Dyma'r 4ydd lap. Trwy'r chicane unwaith eto, a drychwch ar y speed mae Endaf yn cario trwy'r cornel fyna. Arno i'r streiten, mynd amdani yn yr un lle eto. Yn edrych yn fwy addawol y tro yma, a mae e drwyddo. O, bydd Endaf wedi joio hwnna. Ond gallai cadw'r car ar y trac. Round Towers, odi. Stico ar y blaen yw'r nod nawr. Mae e'n mynd i ddod i bennau. Dyma ni y lap diwetha. Dim ond 3 chornel i fynd. Ac i goroni'r tymor mae Endaf yn ennill unwaith yn rhagor. Ac yn cadarnhau ei fod e'n Pencampwr heiddiannol. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i ti Endaf. Siwr deimlad yw bod yn Pencampwr Prydain? Dim i wyniaeth i, dim byd arall. Gweithio bod yn dillun, so ddim lot o wyniaeth, ond na, fi'n chyff bod fi wedi gwneud yna ar ôl y blyddau trial, a mae'n neis i'r tîm i gyd achos with effort mode a pob un lenni, boes yr engines a mechanics i gyd, so
Mae'n neis ar ôl popeth i rhoi rhywbeth nôl yn nhw gyd ar ôl hassle fi wedi rhoi yn nhw gyd. Mae'n siŵr bod ti ddim yn hassle, llongyfrchad i mawr i fan i ti. Diolch yn fawr, thank you.